Хәлыбзиақәа, уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалаанӡа анонси, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Жәлар реизарахь акандидатцәа алхратә комиссиаҿы ашәҟәы рҭагаларазы анаркологиатәи аԥсихиатриатәи диспансерқәа рҟынтәи ргәабзиара шьақәзырхәо аршаҳаҭгақәа рыцзароуп. Амшын Еиқәа афымцамч аусура аиҭакрақәа алагалатәхеит. Ишьақәырӷәӷәо аграфик ҿыц аамҭас изықәшәо, насгьы уи иаҵанакуа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Лиубилеи азгәалҭоит ареспубликатә аҳәынҭқарратә усбарҭа «Аԥсныпресс» аиҳабы Манана Гәыргәлиаԥҳа. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аиубилиар аманшәалареи ақәҿиарақәеи лзеиӷьеишьеит. Амшын Еиқәа афымцамч аусура ҩаԥхьа аиҭакрақәа алагалоуп. Ишьақәырӷәӷәо аграфик ҿыц аамҭас изықәшәо, насгьы уи иаҵанакуа ақалақьқәеи араионқәеи еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Џьвартәи аӡеизакырҭаҿы аӡы аҩаӡара иахьагхаз иахҟьаны афымцамч аамҭа-аамҭала иаҿырхуеит. Убас ҳазҭагылоу аамҭазы Егрытәи аӡфымца астанциа аҟынтә иаауа афымцамч змауа Аԥсны мрагыларахьтәи ахәҭа ауп. Шьашьылеҭи 1, Шьашьылеҭи 2, Аҽгәара, рцәаҳәа ҳаракырақәа роуп иаҿырхуа. Уи иаанаго, иалагало аграфик инақәыршәаны, фымца лашарада иаанхоит Очамчыратәи, Гәылрыԥшьтәи, Галтәи, Тҟәарчалтәи араионқәа. Согласно графику. Если мы не начнём ограничивать, чревато полной остановкой ИнгурГЭС. Чтобы сохранить работоспособность, нужно сэкономить в сутки около миллиона киловатт именно от вырабатываемой электроэнергии на ИнгурГЭС. Потому что она работает на притоке. Приток очень низкий, в среднем около 30 кубических метров в секунду. Низкий приток связан с тем, что в течение года мы израсходовали всю воду, а низкий приток — это погодные условия. Афымцамч ахархәара ахьыҳараку иахҟьаны уи аиҷаҳаразы аԥкрақәа алагалоуп Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭаҿгьы. В западной части тоже вынужденно вводятся ограничения в связи тоже с резким ростом потребления, это связано и с похолоданием. Эти графики поставок были согласованы со стороны Российской Федерации, были установлены режимы определённые. Это уже оператор диспетчерской службы России. И согласованы почасовые графики. То есть мы начали превышать почасовые графики, чтобы исключить работу противоаварийной автоматики, она может сработать и полностью обесточить. Это что касается перетока со стороны Российской Федерации. И мы, чтобы следовать, ну, согласованным графикам почасовым, мы вынуждены тоже ввести эти ограничения. Урыстәылантәи Аԥсны иаиуа афымцамч ацҵаразы аицәажәарақәа цоит, аха макьана изызнеиуа еилкаам. Переговоры ведутся, но там есть сложности, потому что это тоже юг России, у них тоже ограничены, видимо, возможности поставки таких мощностей, ну, на юг России, потому что и на юге России большое потребление в настоящее время. Но переговоры ведутся, это нужно схемы согласовывать. У нас там всего две линии связи, ну, со стороны России, вот, юга России, ну, со стороны ПСО. Это 110, 110 практически загружено, 220, какой-то резерв есть, ну, это уже от состояния технического этих линий и состояния автоматики. Это должно всё согласовываться. Аҟәатәи афымца еихшарҭақәа рҿы ақәыӷәӷәара ахьыҳаракхо азы афымца лашара араҟагьы идырцәоит. В городе Сухум графики введены, они продолжаются. Это уже из-за дефицита трансформаторной мощности. Это подстанция Баслад, подстанция Ипит. И графики утверждены. В случае снижения потребления от этих подстанций эти отключения автоматически будут сниматься. В случае опять повышения потребления, ну, опять может температура, эти, ну, графики ограничения будут опять вводиться, ну, согласно этим графикам. То есть в эти же часы эти же потребители, чтобы путаницы не было. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳтәыла ауааԥсыра афымца алашара роуеит Егрытәи аӡфымца астанциа аҟынтәи, иара убас Урыстәылантәи, аха хыхь еиқәаҳаԥхьаӡаз ауадаҩрақәа ирыхҟьаны афымцамч ахархәараҿы аԥкрақәа алагалоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәлар реизара адепутатрахь акандидатцәа алхратә комиссиаҿы ашәҟәы рҭагаларазы ирыцзарц зыхәҭоу ашәҟәқәа рыбжьара иҟоуп анаркологиатәи, аԥсихиатриатәи адиспансерқәа рҟынтә аршаҳаҭгақәа. Иҟоу адыррақәа рыла, зыӡбахә ҳәоу аилыркаақәа згахьоу рахьтә иахьатәи аамҭазы арҩашьыгатә маҭәашьарқәа зцәа иалаз ҳәа кандидатк далкаам. Акандидатцәа агәаҭарақәа ишырхысуа иазкуп Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Азакәан Хада Аконституциа излаҳәо ала, Жәлар Реизара апарламент ахь алхрақәа рылахәхара азин рымаӡам азинхьчаратә усбарҭа аӡбамҭала аҭакра дзықәҵоу алхрақәа раамҭазы ари аӡбамҭа зхыхым, алхрақәа рышҟа инарышьҭӡом убасгьы арҩашьыгатә маҭәашьарқәа здызкыло, зыԥсихика ҭышәынтәалам ҳәа аилыркаара зырҭахьоу. Убри аҟынтә акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара ианалаго анаркологиатә диспансери аԥсихиатриатә хәышәтәырҭеи рҟынтә аршаҳаҭгақәа рыцзароуп. Анаркологиатә диспансер аҟны акандидат анализ аҭара даннеилак, раԥхьаӡа иҭырҵаауеит иара уаанӡа ари аусбарҭа даднагалахьазу, даднамгалахьазу ҳәа азгәалҭеит ҳтәыла анарколог хада Ирма Ануа. Лара лажәақәа рыла, аршаҳаҭра иахысуа акандидатцәа уи еилкаарыла иазнеиуеит, шаҟа ихымԥадатәиу удырны, иҟамлаӡац ахҭысқәа дара уи мап анацәыркхьоу. Анаркологиатә диспансер анаркологиатә ҟәша аиҳабы Есма Малиаԥҳа адырра злаҟалҵаз ала, акандидатцәа рыбжьара арҩашьыгатә маҭәашьарқәа здызкыло ҳәа макьаназ аӡәгьы далрымкаац. Агәаҭара иахысхьеит 100-ҩык рҟынӡа адепутатрахь акандидатцәа. Урҭ рахьтә аӡәгьы ицәа иаламызт анаркотикатә маҭәашьарқәа. Акандидатцәа иарҭоит абиоматериал. Уи аҭҵаарақәа рыла ишьақәҳаргылоит ауаҩы анаркотик идикыло ма идимкыло. Анализқәа иаҳдырбаз ала, акандидат ицәа акгьы иаламзар, аршаҳаҭга иаҳҭоит. Акандидатцәа алхратә комиссиа хадаҟны ашәҟәы рҭагаларазы иара убас ирыцзароуп аԥсихиатриатә хәышәтәырҭаҟынтәи аршаҳаҭга рыԥсихика шҭышәынтәалоу шьақәзырӷәӷәо. Ахәышәтәырҭаҟны адкылара мҩаԥыргоит ҩыџьа аԥсихологцәа, агәаҭара мҩаԥыргоит хеетапкны, акандидатцәа еиуеиԥшым атестқәа ирыхрыжьуеит, убри алагьы еилыркаауеит ауаҩы ихәыцшьа, игәынкылашьа уҳәа иҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ҳаамҭазы араҟа агәаҭарақәа ирхысхьеит 106-ҩык акандидатцәа, урҭ рыбжьара зыԥсихика еилаго ҳәа аӡәгьы далкаам. Аԥхьаӡа ианааилак игәаҳҭоит абаза аҟан аучет иқәгылоу иқәгыламу, нас иақәнаго ақьаадқәа хаҳарҭәаауеит. Аҩбатәи аетап ахь аԥсихолог лахь идәықәаҳҵоит, обязательно. Ишақәнаго еиԥш аԥсихологцәа ианрыхәаԥшлак, хыхь комиссиа иахысуеит, ҳҳақьымцәа ишықәнаго ихадырҭәаауеит ақьаадқәа. Заключение иаҟарҵо ҳаврачцәа убри иахәаԥшны ақьаадқәа рырҭоит. Акандидатцәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рцәа ишалам, рыԥсихика шҭышәынтәалоу ала аршаҳаҭгақәа рнапаҿы ианроулак ашьҭахь, иахәҭоу ақьаадқәа еиқәыршәаны алхратә комиссиа хадахь инеиуеит ашәҟәы рыҽҭагаларазы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ареспубликатә ҳәынҭқарратә усбарҭа Аԥсныпресс аиҳабы Манана Гәыргәлиаԥҳа лиубилеи лыдиныҳәалеит. Манана Михаил-иԥҳа 1979 шықәсазы далгеит Ростовтәи аҳәынҭқарратә университет афилософиатә факультет. 1979–2002 шықәсқәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилософиа арҵаҩы. Анаҩс арҵаҩы еиҳабыс дыҟан. 1993 лаҵарамза инаркны, 1995 шықәсанӡа Аԥсны аҳәынҭқарра адәныҟатәи аусқәа рминистрра аинформациа-аналитикатә ҟәша ареферентс, анаҩс аиҳабыс аус луан. 1995 шықәса инаркны, 2003 шықәсанӡа аҳәынҭқарратә информациатә маҵзура Аԥсныпресс аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 2003 шықәса рашәарамза инаркны, 2014 шықәсанӡа жьҭаарамзанӡа Аԥсныпресс дахагылан. 2014 шықәсазы иаԥылҵеит аинформациатә маҵзура Аԥсны-информ. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аиубилиар аманшәалареи ақәҿиарақәеи лзеиӷьеишьеит. Манана Михайловна, наилучшие пожелания. Спасибо огромное. Мы давно вместе работаем, и абхазская общественность прекрасно осведомлена о том, какие у вас заслуги. И мы это подтверждаем. И хочется пожелать вот в этот день, в эти дни вам всего доброго, такой же энергии и успешной работы. Вы меня вогнали в краску. Вот, потому что я не любительница вообще, когда вокруг моей персоны что-то происходит, но в любом случае, что касается работы, действительно, это моё как бы важное сегодня дело, и я надеюсь, что я со своим небольшим коллективом, мы будем и дальше продолжать работать. У нас много задач, много проблем, которые следует решить. Нужно максимально оптимизировать нашу работу. Ну, будем стараться. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа ахҳәаа ҟанаҵеит Ареспублика Беларусь Ахада Александр Лукашенко Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара аганахьала иҟаиҵаз аҳәамҭа. Иеицырдыруа Урыстәылатәи ажурналист Владимир Соловиов изҵаара Ҟрыми иара убас Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рызхаҵаразы аҭак ҟаҵо Александр Лукашенко иҳәеит дшазыхиоу Ҟрыми Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра азхаҵара уи аҩыза ашьаҿаҟаҵара ахәҭоуп ҳәа аназиԥхьаӡо аамҭазы. Аԥсны Белоруссиа Ахада иҟаиҵаз аҳәамҭа ахәшьара арҭеит. Ари аҩыза ашьаҿа Минск аганахьала ишьақәнарӷәӷәоит Урыстәылеи Белоруссиеи русуратә еизыҟазаашьақәа. Аԥсны аартуп Урыстәыла ҩызцәас иамоу аҳәынҭқаррақәа рзы ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҟанаҵо аҳәамҭаҿы. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Сулико Қацәба. Аԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылаз аамҭазы Сулика Кәынта-иԥа иааирԥшыз агәаӷьразы Агәымшәараз амедал ианашьан. Сулико Кәынта-иԥа Қацәба диит Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан. Данмаҷыз инаркны иани иаби иларааӡон аԥсадгьыл абзиабара. Сулико Қацәба ибзиан дидыруан аибашьра аветеран, Леон иорденқәа ҩба занашьоу Заур Адлеиба. Сулико Қацәба Кәынта-иԥа ҭаацәа хазына дрылҵит. Ҷлоу ақыҭа Қацәаа Кәынта ҳәа, иаб, иан Ҭарԥҳа, ауаа хазынақәа, иашьа Алексеи, даара аԥсуа ҭаацәара цқьа ззырҳәо аҭаацәара, ачеиџьыка ду змаз, арахә ныҟәызгоз, аҽыҩқәа ныҟәызгоз, оумакала аԥсуара злаз аҭаацәа, абри аҩыза аҭаацәара иалҵыз хаҵан иара. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Сулико Қацәба иԥеиҳаб диваргыланы аӷа диҿагылеит. Иара дрылахәын Мрагыларахьтәи афронт аҟны имҩаԥыргоз ажәыларақәа зегьы, урҭ рҿы иааирԥшуан агәаӷьреи афырхаҵареи. Зегь реиԥш агәҭа дналагылеит, горнострелковый рота далан аибашьра зегьы, аума зегьы џьабаа ибеит. Абри аибашьра анеилга ашьҭахь Лаҭагараан аума зегьы џьабаа ибеит. Иахьа дара ҳгәы далсгәышьеит, ҳҩыза иакәын, деибашьҩын, дауаҩы хаан, дауаҩы гьаман, дауаҩы цқьан, аԥсуа ламыс нагӡаны измаз хаҵан, умакала ҳгәы далсит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз иааирԥшыз агәаӷьразы Сулико Қацәба ианашьан Агәымшәаразы амедал. Иара иҭаацәеи ицеибашьуази ргәалашәараҿ даанхоит наунагӡа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахыркәшарахь инеит Аԥсны ашколқәа рзы аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра еиқәыршәаны Урыстәылантә Аԥсныҟа иааргаз арҵага шәҟәқәа рызшара. Уажәазы еиршоу актәи акласс инаркны абжьбатәи аклассқәа рмаҭәарқәа ирыҵаркуа ашәҟәқәа роуп. Урҭ иахьазы раионқәак рҿада иршахьеит. Жәабранмза нҵәаанӡа ҩаԥхьа аабатәи, 11-тәи аклассқәа рзы арҵага шәҟәқәа аагахоит. Мызкы иалагӡан 160 000 инареиҳаны арҵагатә шәҟәқәа ашколқәа зегьы ирызшан, дара 17 маҭәар рыҵаркуеит. Араионқәа зегьы ироухьеит ҳәа ҳҳәар ауеит, избан акәзар, аҵыхәтәантәи Гагратәи араион ашколқәа абар ашәҟәқәа ргара иаҿуп иахьа, даҽа фышколк аанхоит, уигьы мышқәак ирылагӡаны ҳалгоит, абри ала актәи аетап хыркәшоуп ҳәа ҳҳәартә алшара ҳамоуп. Жәаҳәарада, 160 000 инареиҳаны ашәҟәқәа ршара ус имариаӡамызт, аха мызкы иалагӡаны иара акарантин аамҭагьы анақәшәаз ыҟоуп ашколқәа анаркыз, аха еиԥмырҟьаӡакәа, ԥсшьарамшқәагьы рзыҳәангьы ҳаспециалистцәа ашәҟәқәа ршара иаҿын. Аԥсуа школқәа рҿы аҵара зҵо иӡбыратә классқәа рҵаҩцәа ашәҟәқәа разымхара апроблема рымамызт, аха ауадаҩра зызцәырҵуаз еиҳабыратә классқәа ракәын. Бжеиҳан аҭаацәа ашәҟәқәа аархон, ишаадыруа еиԥш, урҭ мариамызт. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи рыбжьара имҩаԥгаз ацәажәарақәа ирыбзоураны ҳазҭалаз ашықәсазы иалыршан ашколқәа зегьы ирызхаша актәи аетап ашәҟәқәа раагара. Ҳәарада, ари ихәарҭа дууп, избанзар ахәыҷқәа ашәҟәқәа иркыз уажәшьҭа шықәсы рацәа инеимда-ааимдо иркын, насгьы апрограммақәа еиқәшәаӡомызт, убри аҟынтәи даара ииашаны арҵаҩы лзыҳәан ацхыраара азҭаша акакәны иҟоуп. Иазымхақәоу ыҟоуп, ара ҳахьахәаԥшуа, аха агәра ҳдыргоит макьана иҵегь инхарҭәааны нас ишҳзаарго, цхыраара дуны исыԥхьаӡоит ашколқәа рзыҳәаны. Ашәҟәқәа аҩбатәи рыхәҭа ааргараны иҟоуп ҳазҭоу амза нҵәаанӡа. Уи еиднакылоит 8-тәи, 11-тәи аклассқәа рҿы изхысуа амаҭәарқәа зегьы. Ашәҟәқәа зегьы 2021-тәи ашықәс азыҳәан иҭыжьу ашәҟәҭыжьырҭақәа рҟынтә иааго шәҟәқәоуп, ашәҟәқәа зегь ҿыцуп. Иара убасгьы ашәҟәқәа ахьҿыцу инамаданы аметодика ҿыцқәа алагалоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра иазыԥхьагәаҭан иамоуп асеминарқәа Урыстәылатәи аспециалистцәа адыԥхьаланы ашәҟәы аҟны ҿыцрас иалагалоу иарбан методикоу, иарбан хырхарҭалоу аҵаҩы ишизнагатәу, убри аҟнытә иаарласны асеминарқәа иҟалоит. Абасала, цәыббрамзак азы аҵаҩцәа зегьы хәыда-ԥсада рнапаҿы ироуеит арҵагатә шәҟәы ҿыцқәа. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аҳәара ҟарҵоит арҭ ашәҟәқәа реиқәыршәареи раагареи, иара убас рызшареи иацу ааԥсара азгәаҭаны еиҷаҳаны рызнеиразы. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Аҟәа ақалақь аҿы ахыџьара абылрақәа ҟалеит. Омар Беигәаа имҩаду аҿы амца зкыз еихагылакны иҟаз аҩны нықәыццышәаа ицеит. Амца зкыз амҿтәы ҩны амцарцәаҩцәа рымч ақәымхеит. Абылра ҟалеит Армейская мҩаду аҿы. Адырра шроуз еиԥш, ашамҭазы уахь инеит амцарцәаратә гәыԥқәа хԥа. Араҟа аҩны ахыби уадаки рыда зегьы еиқәдырхеит. Абылра иахҟьаны 21 шықәса зхыҵуаз аҩны инхоз арԥыс имаха-ишьаха ааха аиоуит. Аиқәырхаҩцәа аҭыԥан амедицинатә цхыраара иҭаны ареспубликатә хәышәтәырҭахь днаргеит. Иара убас амцарцәаҩцәа абылра ааныркылеит Алашарбага аҳабла Адлеиба имҩаду аҿы иҟоу ахатәы ҩнаҿы. Изларҳәо ала, ари аҭыԥ аҿы ашәарҭа ӷәӷәа ыҟан ааигәа-сигәа игылаз аҩнқәа рахь амца аиасразы. Аха аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ирылшеит уи аанкылара. Амашәыр иахҟьаны аҩны аҩбатәи аихагыла блит, ауааԥсыра рахьтә аӡәгьы акгьы имыхьит. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабран 8 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа шәшьы хылоит, ашьыбжьышьҭахь ақәа алеира алшоит. Аҳаракыратә ҭыԥқәеи иара убас ашьхарахь ақәабаа-сабаа асы леиуеит. Уахынла 1-6, ҽынла 7-12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 19 градуск. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.